Nih. Cek. Biar kayak cek ah. Gua penyanyi dangdut nih. Lah, apa? Dungdang. Dangdut. Nah, kamu ganti ya? Cek yang sebelah sini ya. Cek ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah bang, bener bang. Warga kampung Rawa emang markotot banget dah. Nah, penonton yang bejibun sampai ujung sono. Jangan sampai nggak kelihatan. Nih, antusias warga kampung Rawa yang begini nih. Datang satu, datang semua. Duduk satu, duduk semua. Lah, duduk satu, semua berdau. Ibu-ibu, bapak-bapak, encang-encingnya babe. Gimana kabarnya, Be? Elah, pada cakep-cakep banget dah. Lagi itu tuh yang paling muda, yang paling baju oranye. Ya, cakep banget ya? Iya, yang berkumis. Ya. Lampu di sini ngapain nih? Sini. Lah, saya menari tor, Bang. Lah iya. Nari sambil baca narator. Iya, naritor. Jadi bawain cerita. Bawain cerita. Makanya nih di sini nih penonton pada nungguin. Oh, nungguin cerita ini ya. Lah cerita ini ya di lenong keliling ini nanti ada ceritanya ya Pak ya Bu. Penasaran kagak? Kita langsung saksiin aja ya nih ceritanya ya. Pemuda Pencari Madu. Assalamualaikum. Nyaring banget. Selamat malam buat Pak Lurah Kampung Kali. Ah, Rawa. Rawa ada airnya. Kali? Ih, sama-sama ada air. Ya buat Pak Lurah, buat Pak RW, Pak RT, juga semuanya cakep-cakep amat ya Bang. Iya kan yang jelek gue doang. Gue kerja di sini capek banget dah. Dari pagi aja gijik doang. Punya teman kemana tahu teman saya dah? Ah, ya Allah. Tahu dari rumahnya melaki. Oh nyampe sini tinggal sebelah kali. Ah, gila. Kerja juragannya marah-marah mulu. Putri marah-marah mulu kagak berhenti-berhenti, mendingan gue nyanyi yang berat ya. Kerjaan kagak bener. Bujek enak aja. Piring udah bersih. Piring bersih. Ah, gue buangin. Capek gue mah gawean tinggal gosok doang. Yuk, nyanyi yuk. Coba iringin gue. Ya, ke tahlil. Run. Tua bangka. Ada silo ya di sini ya. Boleh jadi silo, orang matanya kegedean. Wah, pakai ngatain gua lo. Ah, lu nggak tahu aja gua baru datang tadi udah di sini udah digila-gilain gua. Astagfirullahaladzim. Sama cewek? Gua lewat dari depan ke sini, oh no dia gila, no dia gila. Boleh jadi orang lu nggak pakai celana. Wah, pakai nyanyi-nyanyi lu. Ngapa mulut-mulut gua nggak minjem bacot lu. Mau dikata. Malah ngomongnya kasar banget. Nih pembantu raja, jangan kasar-kasar. Jadi pembantu aja sombong lu. Makanya kalau jadi pembantu jangan banyak gaya. Jangan banyak lagu, kerja pikirin tolol. Gua lalu pakai ngomelin gua. Emang lu sebagai apa pangkat lu? Lah gua jadi pembantu juga, Bang. Mikirin gawean kagak ada habis-habisnya, mana putrinya marah-marah mulu. Lu mah makanya ini kan Tuan Raja anaknya lagi bersakit. Sakit mah sakit aja, sabar. Lu manggil siapa? Emang namanya siapa? Kagak kenal nama lu. Bokir ya, Bang. Bokir. Iya Tuan Raja anaknya sakit nggak sembuh-sembuh. Dia mah kebangetan pala pilih sama cowok. Cowok yang ini ngelamar, Iya. ditolak. Yang ini ngelamar, ditolak. Kalau buatan gua nih, gua terima tuh semuanya lelaki. Buset, lu parah amat. Supaya kagak sakit. Lu nggak tahu kenapa Tuan Putri bukan milih-milih sebenarnya. Lah, dia ngapa? Dia ada main mata sama gua. Wah, kuat amat sih. Main mata lu mah, mata lu nggak pakai dimainin juga udah gede bener. Enakan punya mata gede begini kalau Iya. musim kembang duren. Ngapa? Iya, kalau orang-orang mah nggak musim kembang duren pakai senter, gua mah kagak. Jadinya? Asal ada malam-malam nih, wah. Coba, Wah, asal yang putih-putih lu cogrok. coba. Itu kembang duren. Ayam. Oh, jadi Putri ada main mata sama lu, kira-kira demen ya? Wah, Putri asal gua kedip sekali, dia dua kali. Saking demennya banget. Iya, gua mau kedip lagi, dia kedip lagi. Iya, dia kedip-kedip jatuh cinta. Enggak, dia punya penyakit cacingan. Kedip mulu. Orang mah kalau demen sama Putri Raja ngaca dulu, sabar. Lu kalau ngomong punya dipikir lagi lah kan. Iya, ngaca dulu kira-kira muka lu bening apa butek. Lah gua masa ribet banget, masa demen sama perempuan kudu-kudu bawa lemari. Musim hujan no ngaca di empang. Nih, makanya nih supaya nggak musim hujan nih sebenarnya. Apaan tuh? Aturan kalau di kampung mah dulunya ada tradisinya, tradisi. Tradisi mah jangan ditinggal. Iya, tradisi. Iya. Kalau takut biar nggak turun hujan, cari kodok. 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 Kodok terus? Cari kodok. Nah, nanti ikat di tiang nih biar kencang di sini. Ya diikat di tiang situ. Nah, itu nggak bakal turun tuh. Asa kira-kira teduh-teduh dikit juga kodok ikat aja deh di Ikat biar kenceng. Ikatnya. Oh. Nggak bakal turun tuh. Itu hujannya. Kodok nggak bakal turun. Lu mah bukan pitua. Lah kagak lah, kodok diikat kenceng turun dari mana dia? Hujan mah terus aja hambar-hambar. Itu pitua tradisinya di mana? Belum. Dah. Kayak matanya sipit aja dia ngatain gua. Lo Sri Devi matanya belum. Wes, dari mana sih? Ini gua Drupadi. Waduh. Wah, kalau lu Drupadi berarti gua Arjuna. Wah, bukan. Wah. Lah gua kayak maling kali gitu. Lah, biasa aja ngeliatnya. Lo mah bukan Arjuna. Nah, Sangkuni. Sangkuni kan yang cengkor begini sekarang. Lu yang ganteng aja lu akuin. India yang lagunya lo tau India? India. India lagunya bukan Beranak Dalam Kubur ya? Itu mah Susana bego. India yang bagaimana? Lagu India yang zaman sekarang. Yang tumpah di balai. Habis aura-auran nggak bisa diambilin dah. Itu yang lagu Sarukan. Tumpah saya. Ya Allah Akbar, suara gue enak amat ya. Oh, belum tentu, lu main enak aja lu. Lu doang yang kata enak, gua Lah makan. yang nonton dia nggak ada apa-apa. Oh, gua jadi MC. Lu MC. Lu jadi penyanyi. Gue jadi penyanyi. Iya. Gue di mana dulu? Lu ngumpet di gerobok lu. Lah. kayak golek. Iya, diam di situ. Nih, gue jadi MC ya. Gua kalau layarnya di boek, gua baru keluar. Buset, bahasa lu norak amat sih kan. Eh, ini nonton nih ada anak kecil di bawah umur, ada bapak lurah telah hadir sama staff-staffnya. Itu yang layarnya. Bukan di bawah, tolol. Diapain? Makanya pergunakan bahasa Indonesia yang baik dong. Sebelum layar dibongkek, Lu lebih parah lagi. Lu dalam gue panggil. Ini gue dikasih selambe, cocok aja sama pakaian gue ini. Mentang-mentang mau bantu, kudu pakai ginian ya. Belum, Gunyo. Belum. Kalau gue panggil lu nonton. Bukan gue panggil. Jadi kalau lu belum panggil, gua lo nontot dulu. Lu jangan nonton, lu jangan antot-ontot. Jadi gua kalau udah dipanggil ngedengek. Ngedengek apa sih? Gue panggil lu merojol. Ya. Emang gua beranak? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat kampung yang di gedung semuanya, apa kabar semua? Apa sih? Di mana-mana gue MC nggak ada yang begitu-gitu amat. Lah gaya kan, gaya. Lalu bener-bener kayak sangkuni. Baiklah. Dari apa ini namanya? Gue lupa dah. Oplet, oplet. Iya, kami dari Oplet Oplet, alhamdulillah telah bekerja sama dengan artis-artis ibu kota yang sudah terkenal dari dunia sampai akhirat. Eh belum, belum. Op, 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 op. Akhiratnya belum. Dunia gue baru separoh. Emang ember lu? Jangan pakai ke akhirat, akhirat. Oh, Akan iya. ada baba lu di sana mah. Iya. Jadi apa yang disebut-sebut ntar ya? Baiklah, yuk kita panggil. Panggil sabar. Lu jadi MC bagaimana sih? Lu jadi MC kurang independen. Buset. Lu pakai ngomong independen, lu tahu independen? Lu tahu dong, makanya gua ngomong juga. Independen apa? Itu yang kalau bangun tidur pagi-pagi ke kamar mandi. Nah, independen pas bangun pagi-pagi ke kamar mandi. Tuh nongkrong. Itu mah bukan independen. Iya, itu mah ngeden. Jadi MC biar berwibawa. Oh, iya, gue panggil. Oke, baiklah. Inilah kita panggilkan artis yang didatangkan dari luar negeri dibungkus dengan plastik. Inilah dia sendal jepit. Artis bawa amat benguk. Yuk, kita panggil. Siapakah dia? Inilah dia. Siapakah dia? Siapa nama lu kunyuk? Nama lu siapa? Orang kalau jadi MC itu dicatat dulu nama biduan siapa-siapa, bawa-bawa pulpen, bego. Itu mah kalau penyanyinya cakep-cakep, gua resep gua bawa pulpen nanya nama. Lah ini gua. Gua melihat muka lu enek. Ya, Nama gua, lu mau tahu nama gua yang panjang apa yang pendek? Buset, penyanyi ribet amat namanya panjang pendek. Lah nama anak sekarang mah panjang-panjang. Yo. Kalau yang pendek siapa namanya? Bukan. Orang kampung namanya Engkan. Namanya Engkan? Iya. Iya, kalau nama panjangnya? Engkan. Gue tabok nih, gue tabok. Sabar Pak, biduan atu-atunya di mana-manain mulu, ntar gua ngambek nih. Nama kayak orang sini ngapa sekarang cakep-cakep? Apa? Lu nama nih kayak lu kayak orang dulu sih menurut hari. Nah, kasih nama sama anak. Orang-orang dulu begitu kasih nama anak menurut hari. Kalau hari Senin, kalau perempuan Nenti, Kalau laki, kalau laki-laki Nentet. Lah kalau dia jadi lurah, Ya. kita ke rumah Pak Lurah Nentet. Emang begitu orang dulu mah. Kalau hari Selasa, kalau perempuan Sani, Kalau laki, laki Saan, kalau Rebo, Rebo. Kalau perempuan Boni, kalau lelaki Bokir, Bolot, Bodong. Hari Rebo lah ini. Gue ngatain bapakku sendiri. Oh, iya, coba. Nama gua yang benar. Yang benar. Nama saya Bang. Iya, najis banget nama bapak. Gue resep kok kagak di ngomong pakai lemah lembut. Lu kan temen lu gua doang kan atu-atunya kagak roman kagak resep pisan ya. Iya, coba. Coba nama. Demen-demenin apa kagak demen juga? Oke, nama Anda siapa ya? Nama saya Engkar Karmila Sari Latatihi Siti Rohani Sri Suzuki Honda Infalawati. Namanya ke dealer motor. Segala Suzuki, Honda, Tadi minta yang panjang. Kawasaki kagak ada Kawasaki. Namanya panjang nih. Kayak nih, kayak nih. Ya buruan, gue udah sabar banget dari tadi nungguin, Bang. Nah, nama gue itu di situ. Iya, bilangin orang sini, orang kampung Rawa. Nama, iya, nama. Iya, udah sabar banget gue nungguin, Bang. Nah, itu nama gue nyelip di situ. Nama saya Sabar. Iya, gue udah sabar banget dari tadi. Nah, itu gue nyelip di situ gue. Buat di situ lo yang lo sebut. Ya gue sabar banget nungguin lu dari tadi. Nama lu siapa? Lah, kalau gue disebut namanya, gue siapa lagi namanya? Iya, nama gue kan Sabar. Alhamdulillah, makanya dipanggil Sabar nih. Dulu anak kesayangan soalnya gue, Kal. Loh, terus? Kalau makan ditungguin sama mama bapak. Oh iya? Iya, kalau nambah digetok, tepak. Kalau makan lu banyak, kecil-kecil juga. Kagak kata sayang buat adik lu mulu kan. Nah, Enggak. Woi, yang kuat amat sih. Gak biasa-biasa aja tadi lu ngebuk gua ngebuk gitu. Diem, gue lagi ada yang nawar. Enggak. Nanti kayak lagi beli baju. Halo, pengawal. Are you sudah makan? Iya. Bahasa Inggris biar keren. Apa? Are you sudah makan? Ya, orang tolol dikasih bahasa Inggris. Aya naon, Aa? Ah, lu ngomong agak cocok lu berdua. Lu ditanya. Gue ditanya apaan? Tadi ngomong apa dia? Ayo sudah gegares. Gue jawabnya, Saya ayo udah gegares. Enggak. Ya? Do you like sendal goreng? Lu kayak bocah PA ya? Tadi suruh begitu. Gue bercandain lu, lalu ngomong ke soalnya yang bener, jangan kayak juga ya, kayak ke kiri gitu. Gua nggak bisa bahasa Inggris. Bukan Inggris. Yang kayak orang bule yang was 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 was. Itu. Enggak. Oh, dipanggil. Enggak. Ngomong muncrat. Enggak. Bang, bau Ayo ketahuan, ayo. Suka ngintip nih, ayo dibanding lihat ya. Foto-foto yang sono mulu kameranya. Eh, emang bagusnya sampai tuh tak anu. Orang saya lagi ngomong, Oh iya, ngomong, silakan. ngomong. Lu ngomong-ngomong aja yang ngasih. Ada apa, abang pengawal? Pengawal panggil abang. Saya cuman mau nanya, kok sampean betah sama itu orang? Lah, ini pengawalnya dari Madura. Ini pengawal nih dia arwahnya pindah-pindah nih. Sebentar dulu. Saya ini orang Inggris apa orang Madura? Lah, katanya lu, orang mana lu? Pengawal ini. Ah, perasaan saya orang Inggris. Inggris dari mana? Sampean sudah makan Inggris. Loh, Itu mah orang mana? Bapak saya orang Bengkalan, emak saya orang Sumenep. Inggris itu, Bang. Inggrisnya di mana? Lah, itu Inggris nyelipnya di mana, bego? Gua tabok nih pengawal nih. Eh, sampean nggak lihat saya bawa tombak, tak tombak sampean. Ya, gua namanya sisi tak tombak. Saya Begini, ngomong tak tombak lah. Ada apa, pengawal? Sampean pernah makan di Inggris? Belum. Pernah makan di London? Belum. Pernah makan restoran mewah? Ya, gua buat restoran, makan juga ngutang nih mah. Pakai makan di restoran. Pernah makan makanan yang namanya bistik, Ya. chicken segala macam? Apaan? Bistik, chicken. Bistik apa sih? Lah, ini steak nih, nih dari sini sampai sini. Ya, tolol juga lagi. Lah, pengawas kasih tahu bistik yang panjang gitu. Eh, sabar. Lu jangan, sampean jangan bilang saya tolol. Lah. Begini begini ini pengawal ini luar biasa. Lah, saya juga biasa-biasa saja. Sampean tahu enggak? Kakek saya pengawal. Wah, iya. Bapak saya pengawal. Saya sendiri pengawal. Kalau bahasa Inggrisnya itu security. Tapi adik-adik saya tuh, yang satu ada di gedung MPR, Waduh. yang satu ada di nah, apa itu yang kemarin kasus? Oh, di Sumenep. Di gedung kementerian. Oh, di Kementerian. Yang satu lagi di KPK. Oh, jadi pegawai semua. Ya, pengawal juga. Buset, keturunan pengawal ini. Asal, Wal, Apa-apa pengawal wal aja. main wal-wal aja. Makanya lu jangan lihat dari luarnya. Biar saya pembantu. Alhamdulillah, rumah di kampung dulu yang dulu doyong, sekarang alhamdulillah setelah jadi pembantu. Bagus, jadi dibongkar ramnya. Jadi rubuh. Tapi dari mana nggak kuat bangun. Lah, dulu doyong. Makanya jangan-jangan nih, yang penting mah sekarang nih biar kita pembantu AQ. Oh, pintar, pintar. Wah, pendidikan penting sekarang mah. Pendidikan lu apaan? Sampai apa? Udah nggak tahu. Ya, makanya nih begini-begini makan kuliahan. Us. Kuliah. Maksudnya lu sekolah S1 ngambil di UNJ. Wush. Hebat. Universitas Jakarta, Negeri Jakarta. Pindah ke UI ngambil S2. Universitas Indonesia S2. Nggak ya pindah ke sini ngambil S3, tangan gua digetok lagi aja. Ah, gila. Sarjana maksudnya. Aduh. Oh, ngambil S agak boleh. Kalau saya ini, kalau walaupun saya sekedar pengawal, sampean tes bahasa apa aja bisa. Wah, hebat. Kemarin orang Inggris ke sini tak basain. Waduh, Orang Arab ke sini tak basain. waduh hebat. Terakhir Negro datang ke sini tak basain juga. Oh, bisa bahasanya. Tak basain. Yang namanya ngerti dialog sama dia. Tak basain, Bar. Bahasain gimana? Lo tak basain. Lo dia berdiri di sana tak ambil air sember. Gua kata pengawal bego ini dia nih. Itu mah bukan bahasa, diguyur. Eh, Kar, kan saya bilang tak basain. Lu nya bego. Oh, sampean itu bego, kenapa tak dijemur? Ini lagi ini di tengah-tengah ngikut juga main bego-begoan. Gua mau kemana aja gua mah. Eh, lu jangan ngatain gua bego. Sekarang lu gua tanya. Gua tebakin. Ayo. Oh, kalau tebak-tebakan saya jagonya. Gua jadi juriknya. Jadi Yuri. Juri, Kak, juri. Juri. Ada juga juri, bukan juri. Ya, ayo. Ya. Nih, Nih, mumpung raja belum ada nih, raja. Oh, raja belum ada, Ya. kita tebak-tebakan. Ayo. Tes AQ. Tuh gua kata juga apa? Ada raja, bukan raja. Bar, tak lihat-lihat raja kita kok mirip kardun. Mana itu? Iya. Lu salah lihat. Yang kata bininya banyak tapi tidak diaku. Kan? Ya. Ya, iya. Ya, ada siapa itu? Ada saya, Bu Permaisuri. Ada bapak pengawal. Suruh pulang. Orang Pulang kemana dia baru nyampe? orang baru nyampe. Iya. Ada apa, Romlah? Ya. Lu kalau bukan raja gua tabok lu. Lah, raja melom lah. Permaisuri nama Romlah. Raja badannya gede begitu. Kok jadi rempong ya? Iya. Jadi ketelepasan. Mbak, begini, istriku yang tercinta. Iya. PA. PA nih. Raja lagi ngomong kagak boleh diganggu. Gara-gara sampean itu. Pengawal. Iya. Sini. Iya, siap. Pengawal. Yang gua panggil pengawal. Oh, ini pengawal. Sana. Oh, Sabar. Salah, salah. Lu dipanggil bego? Sampean itu pembantu. Sangkuni, kamu diam-diam netep. Gua lupa. Sampai Pembantu. Sini. Iya. Gua panggil pembantu PA. Oh, maaf Tuan Raja, saya salah. Lu kayak oh, kayak tukang biasa. Tahu ini. Oh, ini manggil Tambah siapa? stres Iya. aja. Bareng, bareng. Bareng. Satu, dua. Dia panggil siapa ya? Wah, istriku. Lu kenapa pada lari? Istrinya banyak amat. Tak pikir saya yang dipanggil. Yang dipanggil istri ngapain? Tuan Raja. Ngapain? Enggak. Lu ngapain di sini? Ngapain? Hei, Gua dikata apa lu nyamper-nyamperin? Hah? Lu pembantu. Hah, kerja lu di sini. Lu jadi apa? Gua tahu gua ngomel aja. Sampean mau dibilang apa? Pembantu gua belagu. Kalau dipanggil raja tuh jangan tuh. Yang jadi raja siapa? Hah? Siapa PA? Gua kepret nih. Emang yang raja siapa? Gue. Oh iya, dia raja. Dia raja PA. Sembarangan ya. Katanya dia PA. Gimana? Berhenti lu, dipecat lu. Ya. Ada apa raja? Eh, ya. Permaisuri gue itu nggak perlu sosor, syarat. Permaisuri, main sosor-sosor aja. Enggak kuat. Ini lagi jadi kayak perek. Main sosor aja. Lah, raja kenal perek. Iya kelepasan dah. Ini tahun berapa sih? Ini kostumnya. Zaman perek kan cabe-cabean. Iya, Raja, tak bilangin. Zaman sekarang itu bukan perek. Jadi? Jablay. Ini pengawal dibilang-bilangin mulu Raja kalau pengen aja. Iya. Lu kate. Ada maksudnya Raja ketemu Jablay, Ibu. Sampean tuh kalau Jangan sembarangan. Kar, sampean berdiri di sini, Kar. Berdiri di sini. Di mana? Ngadep sini, ngadep sini. Iya. Raja dipantatin PA. Aduh, saya mau ditubles. Masa digituin raja? Raja Raja dipantatin. Raja malah seneng digituin. Mau, Hah? mau. Jangan kalau yang ini mantatin gue tiap malam. Buset. Wah, Raja bercanda. Jadi begini, Ya. Saya paham maksud raja. Apa yang raja inginkan saya tahu. Betul sekali. gue belum ngomong PA. Aduh, itu mah sakit beneran. Oh, beneran? Padahal gua sakit. Itu kayu. Oh iya kayu. Jadi begini. Gendut. Iya tuh Raja. Kan lu gua suruh cari obat buat anak. Oh betul, saya disuruh cari obat. Anak gua lagi sakit, lu suruh beli obat. Cepetan, cari obat cacing. Tak bilang sama Sabar, Bar, saya ini ditugaskan Raja untuk beli obat. Nah tapi kan saya belum jalan, ya belum beli. Nah, lu kenapa? Kenapa gak jalan? Ya, makanya dia belum beli. Ajak ngomong Raja. terus sih. Terus Raja, ada keperluan apa? Buru-buru kan? mau beli obat? Mau Nah, iya, buru-buru mau beli obat. Iya, karena anak sakit. Udah cepetan. Ya mendingan gua beli obat. Iya. Nah, iya gitu. Iya kan? Eh, kok gua jadi yang beli obat? Lah, Situ disuruh Lu cepetan. beli obat, harap. oh iya saya yang beli obat. Kenapa Tuan Raja mau? Kami dulu. Waduh. Ini nih akibatnya. Bara bakonya nih berdua nih. Kalau diajak Mana? ngomong, diajak bercanda, jadinya bercanda terus. Ini. Kerajaan tahu nggak? Ya Tuan, Bukannya ludruk, tahu? makanya Lu ngapain lu mantat-mantat gitu? Lu duduk di bawah. Duduk. gua kata juga apa? Jadi pembantu mah jangan songong, jadi aku Nah, ini yang kurang denger jangan kayak gitu. Bukan Songong apa? bukan apa-apa. Bener. Kanda, Ya. Kanda duduk berarti Putri duduk di bawah dong. Jangan dong, Ya, jangan. jangan, jangan. Bini gua dia mok-mok mulu. Aduh. Raja ngomongin di mok-mok. Lah, apa bahasanya kata gitu-gitu? Minum, minum. Diempok-empok. Saya mau ambil minum dulu. Iya minum. Raja lagi begini mesti disiapin minum. Aus. Itu namanya pelayan yang bagus. Gak Setia, kayak, iya. nah ini gak kayak ini nih. Ini nih, biang Mau kerok yang nih. putih apa yang hitam? Yang putih. Putih. Nah, Anak kucing. Hah? Anak kucing. Wah, salah. Minum anak kucing. Gua pengen minum bener aus. Nah, ini pelayan yang kayak begini. Raja aus diambilin air. Dia tuh biar antar. Aku kudu rajin jadi orang mah. Lah, pelayan. Ini gua minum bener. Jangan Kanda diracun. Sarap. Kemana? Kar, Kar. Lu kan pembantu di sini. Coba diminum. Saya Iya. udah kenyang, saya puasa. Udah pembantu gua. Ya silakan aja. Jangan sembarangan masa raja minumin pakai diubah-ubah. Aduh, gua bilangin, anak gua sekarang lagi sakit. Iya Tuan. Jadi tolong dicari dukun atau dokter atau apa aja yang bisa nyembuhin. Ya itu masalahnya begitu Tuan. Apa masalahnya apa? Bakalan sembuh. Jadi Nggak bakalan sembuh. Mestinya kalau Tuan Putri sama Raja lagi sedih, turut bersedih. Ini juga bukan nggak apa-apa Tuan. Sedih. Bukan apa-apa. Lu salah ngusap bego. Lu nggak ada, anak gue semata wayang kagak ada sekarang nih. Iya, saya bukan orang lain kan saya angkat Tuan Raja. Lu ngusap apa sih kan? Lagi nangis, nangis kuping gue diulek-ulek. Oi, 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 oi. Raja lagi sedih lu pacaran aja. Pacaran dari mana? Lah itu tadi peluk-pelukan. Saya lagi nggosokin air matanya. Ngosokin air mata di sini. Kanda gimana? Saya udah Kanda? berusaha kemana aja, udah berani tanya-tanya ke orang bisa, apalagi ke orang pinter katanya Tuan. Itu bagus. Jadi tolong usahain supaya anak gua bisa sembuh. Kalau lu bisa berhasil, gua kasih rezeki lu. Kasih hadiah. Lu punya rumah nggak? Enggak. Kodok, lu punya rumah nggak? Dipanggil siapa sih? Lu kodok. Tuh, kita kodok sih buat dibilangnya kodok. Saya emang nggak punya rumah Tuan. Nah, kalau lu berhasil, gua kasih rumah lu. Waduh, Yang penting lu obatin. Nah, Engkar kan dah? Engkar gua kawinin. Wah, coba. Gue kawinin. Iya. Salam dimakan sarkum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab dong, jawab. Daun salam. Daun salam Sama dibawa ke pasar. Terus Kagak laku-laku. orang musim hujan. Ada tamu kan? Ya, Jawab Kak, samperin. Samperin. pakai daun salam apa daun serai? Siapa itu? Siapa? Di sana gunung, di sini gunung. Tengah-tengah orang makan gado-gado. Terus Penonton mungkin pada bingung kalau yang muncul Aliando. di sana gunung, di sini gunung, di tengah-tengah. Dia main gunung ya? Dia main gunung. Di sono gunung, di sono gunung. Di tengah-tengah. Di tengah-tengah ada pohon cabe, Terus ada pohon tomat, ada pohon bawang. Apa sih? bukannya ditanemin. Permisi Tuan. Ini ada maksud apa kedatangan kemarin? Oh begitu. Nanti saya sampaikan ke ketua Tuan aja. Mungkin Tuan ada perlu apa-apa. Mungkin saya akan sampaikan. Ini ada saya pembantunya. Ini mungkin Tuan aja ada perlu juga. Mau masuk? Iya oke baik. Kalau begitu. Anak belum jawab. Wah lu lente. Arab. Ya Tuan. Rahasia ente ada? Ada. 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 Kalau begitu orang susah minggir. Ana mau ke sana. Boleh sombong. Ana itu sampai 200 ente nggak minggir. Ana yang minggir. Lah keburu tidur 200 mah. Kelamaan. Mau ketemu Tuan Raja? Nah, Naam orang mana? Naam itu iya. Oh si Naam. Tuan Raja namanya Naam juga. La bukan. La ini ngomongnya ribet ya nih. Ana nyari Oh, dengan susah. Nanti saya sampaikan ke Tuan Raja. Nggak tahu usah. Biar ana yang Oh nyamperin. silakan. Pak, Bapak, barang Bapak. Suruh masuk tamunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang datang ini? Kenalkan. Nah. Ana raja dari timur agak setengah dikit. Timur setengah dikit. Pinggiran itu makanan. Oh, ini ada apa nih? Ente datang ke kerajaan aneh. Nah, kenalkan nama ana Haji Kardun de Caprio Al Tajirun. Buset. PA nih orang. Namanya ketuker Tuan. Iya. Salah namanya lu PA. Salah. Salah. Udah tahu salah jangan diomongin ya akhi. Iya. Nama ana Tadi. Raja Gembur. Oh, Raja Gembur. Nah, ente tujuan datang ke sini mau apa? Nah itu dia justru ana datang kemari, ana ada tujuannya. Nah, tujuan. Kalau ana nggak datang berarti ana nggak tujuan. Nah, Bukan begitu? begitu. Nah, Sebutin tujuan ente. ana punya maksud datang ke sini Ah, mau melamar ente punya harim, punya anak. anak aneh ente mau lamar. Nah, bukan. Lah. Apaan? Bukan si Lala, anak gue PA. Lala apa sih? Lala temannya Poh. Salah. Oh. Aduh, kagak Winky gimana Winky nih, Lala. Jadi gimana maksudnya anak ente mau ngelamar anak gua? Ana mau ngelamar anak ente buat putra ana punya. Udah kada jelasin deh. Jangan bikin saya sedih. Mendingan kawinin aja sama saya. Lah? Aduh, babu. Ada anak-anak tuh lagi satu buat ente pas. Saya mau. Monyet itu monyet punya anak punya. Ya pantas sama dia emang pantas. Jadi begini. Anak aneh udah gede. Nah. Ya emang udah waktunya kawin. Nah itu dia. Nah, cuma anak ente bagaimana bentuknya, casingnya? Wow. Jangan dikata kalau masalah anak-anak. Nah, Anak-anak bodinya. Ente tahu majalah-majalah? ah, Model. Itu nggak pernah ada di majalah. lah, Aku tuh ganteng bener dong. Wah, ente jangan khawatir. Ente nggak bakal kecewa. ini anak bagus, Nah, ganteng. nah, Nah, mami bagus. Anak Naam namanya. bagus maksud Oh, anda iya. bagus. Mana sekarang tunjukin dulu anaknya mana. Udah. Jangan Kesini. khawatir. Cepet, tunjukin. Bapaknya kayak begini anaknya si Naam. Masa lelaki? Bodinya, Bo. Eh, silakan. Aduh, kanda Iya. Mau ngelamar anak kita Ane kagak ada panggil. kanda. Iya, Ambil anak-anak pakai lagu. Oh iya. Ya anak-anak muncul dong. Ya iya, lu ketok udah nih. Hebat bener manggilnya. Manggil anak pakai kayak mau aja. Orang Timur Tengah. Gue Timur Tengah juga nggak ada yang begitu-begitu amat kayak lu. Anak mau manggil anaknya nyaut dong, anaknya nyaut kayak bagaimana? Anaknya- Nyautinnya mana anak? Ya, anak. Iya, ngiler, ngiler. Eh, anak anda nggak punya anak beruk, ente jangan nyaut. Lu mah ngeliat baik kan gua ngiler ya. Ya, anak-anak sini dong. Ya, kagak sempet. Emang lu. Lu kan nyautin aja. Ya kalau panjang banget. Bukan ente jangan nyaut, anak anda nggak muncul-muncul. Iya, coba apa? Panggil lagi, panggil, panggil, panggil. Cepat. Iya, anak-anak lama banget sih lo. Nah, Arab si elu elu. Arab gaul, gaul. Ini anaknya ini kemana sih kagak Mending kita nonton-nonton? kawin. Iya, Bener-bener. cepet dong, mana anaknya? Oke, cakep. Gua kata juga apa? Buset. Sono, jangan deket-deket, kita ada lain alam. Eh, bukan. Itu truk sampah kelurahan nampe. Nah, ini Kanda, Iya. masa kita mau dijodohin sama begini ya? Ini Yang bener bapaknya. dulu. Anaknya pasti yang cakep. Ini enggak nih, ini Bukan, ini pembantunya. ini pengawalnya. Lah, aduh nih pedang Lah. bikin keder aja anak. Lah, lah, lah. Ana taruh sini pedang. Terima kasih. Kita akan dimulai acara pemukulan gong akan dimulai. Grrrr. Kamu tolong dikatain gua. Eh, kenapa tangan lu masih begini-begini aja habis pukul? Kayak tiang gong. Lah emang Bapaknya cacingan, anaknya ulan. Abi, masa saya bilang gong? Orang beduk. Jangan salah ya akhi. Ini anak-anak di Timur Tengah nih, dia yang paling tampan sendiri. Kanda, kayak angka 10 begini. Iya. Jadi ini anak ente yang mau dikawin sama anak aneh. Iya. Nah, Ya ilaha illallah. Kagak bisa. Kalau putri yang mau dikawinin beginian, kagak ada. Mendingan gak usah kawin dah tujuh turun. Gak usah kawin dah. Ratu. Kagak setuju. Ratu. Apa? Nah itu mah jangankan putri, saya juga nggak pengen. Nah, Lah lu iya. kan belum kawin. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Enggak. Iya, anak gua kawin sama dia katanya baru 4 hari udah 7 itu pak tidur hancur. Iya. Sabar, Abi, sabar. Ana minta ente kawin, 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 kawin. Kuat-kuat amat sih ngomongnya. Biar anaknya juga jangan rumah orang mah ya sopan santun ke dikit kawin kawin. Bener, gua demen dah. Bener mesti begitu pada. Lah, iya. Kejar, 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 sabar, kejar, kejar, kejar bang, kejar bang. Mohon maaf karena gong melarikan diri. Mana? Sabar ya akhi, sabar, my anak, my anak. Udah dilamarin? Tenang, ente kesini udah mandi belum? Belum. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya bapaknya bego. Ada hidup, Bang. Anaknya tutupin dia diajiin. Lah kagak ini terus terang nih Tuan Raja. Apa ya? Ini anak ente ya Allah masa mau dikawinin sama anak aneh. Yang bener aja, Kanda. Ini casingnya kalau kata HP, HP yang kecemplung di minyak tanah nih. Buset. Lebar dong. Iya. Raja, Hah? ini hadiahnya mah kecil, dia kan hadiah kuaci. Wajib. Anak wajib. Enak aja orang habis digodok. Lah sebenarnya terus terang, anak gua juga udah kepengen gua kawinin. Kawin, kawin ya, udah kagak tahan. Gua ketok. Lah. Reak-reak lu. Kawin-kawin. Ente sabar, ente sabar. Paham nggak? Yang ini saya si Imronnya kagak sabar. Tenang, pokoknya ada dua kemungkinan. Kalau nggak ente ditolak, an yang diterima. Waduh. Ini jadi begini deh terus terang. Apa-apa perebutan. Terus terang anak aneh lagi sakit. Jadi belum bisa keputusannya. Mohon maaf. Ya. Bukan Ana menolak. jauh-jauh, jauh-jauh ana naik permadani ke sini. Bek, Bodoh lah bulu kayak Alibaba. jangan salah. Ini anak gua lagi sakit belum tentu bisa dikawinin nanti dulu. Justru lagi sakit kita zuatin Bukannya kita sakit kawinin. aja, anak kita udah pergi, Bang. Pak, Belum, belum. ini ngomong-ngomong apa sampai saya pindah ke dia ini ya? Dia maling gitu. Lah, raja pakai serbet begitu nggak jadi raja pembantu loh. Kayak di warung. Ini ya, Aki, ini anak kesayangan anak. Saking sayangnya anak, jatah makan anak 2 tahun buat dia semua. Enak aja. Ih, Pantes aja, ini isinya semua kulkas 2 pintu. Saya kayak Iya. kos-kosan ente. Jadi gini, aneh anak pengen bener pengen dikawinin tapi lagi sakit, maaf, aneh belum bisa ya. Iya. Bener loh. Syarat gua tusuk juga nih. Syarat gua teriak-teriakan aja. Sabar ya. Anak lu aduin ke gua sini. Ya, Aki. Gua ngajar. akhi, sabar. Bikin gua kesel aja. Biar ana yang ngatasin ya, akhi. Biar ana yang ngatasin. Hei. Duduk. Abang sama bapaknya. Makanya kalau udah maghrib ente pulang mandi ya. Iya lu bapaknya ngerti. Ente jangan cerewet, tau-taunya ente zuat, kawin. Ini bagaimana bisa bangun? Wah, di dongkrak ente, dongkrak, pinjam dongkrak. Ya Allah. Bagaimana ya, akhi? Lu bagaimana tuh? Bang, diri aja bingung. Aduh, ya Allah. Di depan ente aja kolokan dirinya sampai bingung. Kanda, Ah. jangan diterima yang kayak begini, dia merusak keturunan Kanda. Buset, ngerusak keturunan. Lah ya. Saya sekarang ini juga lagian tidak ada di rumah. Apa lo? Apa? Hah? Apa? Apa jadi kayak raja lo omongan lo? Bunuh. Jadi pokoknya gue tetep kagak bisa dulu karena lagi sakit anak gue. Kalau dia udah sehat, boleh. Iya, boleh. Tunggu keputusan anaknya dulu. Nih anak kenapa nangis-nangis aja? Gue gebok juga nih. Sarap lu. Kawin. Kawin kalau gue. Apa? Bikin gua kesel ah. Sabar, sabar ya, akhi, sabar. Sabar sabar anak PA begini. Mestinya begitu lahir lo injek nih. Aja, Tapi mau kawin? Bentar, tolong, tolong. Tolong, tolong, kawinin sama ini. keluarin piaraan ono kali biar musik dia. Iya mesti di